Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna opaga loinana ikoknona khurumjari. Ngasi mutaminarasi Nungshiba-dagi Nungshibi-da mapun suba tangka. Lembina se sida kakhalo. Yum semjan bagi leiriba mayamdu thoiga thaningada kirup yengduna wari sanarami. Lembi thoida yenglaga haima madi kanano namanabiro thaninna natteda mama imanabani kainu aiga leminabadune ihe ibungo saunu ko aidi khangludre saudi mama khangdababu kaidauge aisu masagi nupi khara du manbane hoine adunine changu waramlani lamsang lakpagi Yum sabagi leiriba misingdugi marakta thanil khoigi lekaidagi tomal koba ama yawi tomal la thanilda laknarei thanil aidi inau se nupiga poraklabra na khallurene tomal gi wahaiduda mayamdo hauna noklei thanilna has koktiba thoi law manungda thanilna lamjingduna anidu imungda changlei lembisu makhoigi matungda tapna inarei thanilna Mama, tamodi. Nang tamodi, magi kada leramgani. Thanilna, thoi, nang aigi kada mama ga chamunaramo, ai tamogi kada changuge. Asi hairaga thanil mayamba nganbagi karomda changlai, thoina leimaga loinana mathakta thaningi kada chatki. Nganbadu phamungda phamduna phonda wari saduna lerami, thanin waga ngangdabi, chongsinduna mayambabu hekta konsili. Thaninna Aigi phone parakte adugu nangna itaimagadi wari adum sanaba thanina konbadudagi nganba leithoklaga hairei as hantouse hello tabro ai phone je ngakta thamge ko thanilna nate yumda thoklakniga kemta hairti sibu kaiginoba nang thoklek ena mamana hairei ne adugi la ine isu nganbana adu kedorage thanilgi harawu matawdu nganbagi wahaiduda khangan hanjali Tamo, nang si suwan handiko. Nganba phuk hagolaga, thaninda hanna yenglamdana barroomda changkre. Thanil khol kalap na hairei. Tamo, yam pakti ko. Nang natorido, yam pakti hairisin. Lemba sari ni kaina, sungpak he pakti. Itay magala adi, pura adha morani nang na oidoise. Ay pao Nungshibi-da Lembi, thongjindagi nganglai. Hai, yare, tholo sida, iruluru lao. Mama chak loirabane Thanilna Sauringe wani angang macha du mangaire thaina ene magi sempu thugaibado adudagi adum sauraga leyeba asibu doctor ni as thoiba nang sidi nang tamone soidana saurok patare la omi nangbo saugi sauksanu lembina jingduna thanin bukadagi puthokre nganba thanina nganglamliba singdo bathroom dagi loina tarami Thanil ngang dana magi kadagi thoklai thoidi bathroom da iruluri thaninna Oi loisilo aisulu jage Thoi phatphat loisilaga tholakle ma hek tholakpaga thaninso amu irujanaba changkre ngaki matungda lembina chakcha naba haiduna kaubu changlai Thanilna Homo lao chakcha rose Lembina Hima kari no mingonda bodo maina hari du buibungo Masidiba mathong lai ma chade da ko saurun ko ibungo thoina mama magi hongna bine aidi karimta khandreda thaninna saudabane mama sono di khara dum thungbane naron dagi phuba usittaba khara dine adum haibane mama lembina yare lao makha da kitchendani basan phamlaga ngaiduna lerami ani du su sangsinduna phamlai thanilna Babo, tamoga bobokadi. Lembina, bobok ti chakre, nang tamo di saningdre, horin wai charagi. As, tawra dawne, masigi angawwa nisi. Miga mataloy na bayaroy daw niba. Thanilgi hongnabini, mayamba leitragana kuithithini, leiragana, nganbana thoksadabduda isaw panglanggalangba, mase maigi hongnabini. Lembina, yarese, charo. Namanabase nangi isogdo taningamlaro
Thaninna homonabo basanna tꯧrisi yenguni sibo ibungo nangi mingna kari kauba thoina thoi kawe babu o yumna kadai degino RC degine babu sida leiba o mamaga pabunga di sida leibro ada leibro papaga mamaga di ada leiye babu o papaga mamaga ada lapna leire haidina ngaushinaga nuko arei leita tatuk tasin tawdana nungaina dum leitho uija sidi hoi charo mama angang singse awat apa kaino khara hapiu asumna makoi harau chak to chaminare chak tok laga thanina thoida hanglai homo koibu chatlusiro kadai dino akhoi swaise nang amuk ta chatlam khiroiba hoi chatluse fare adudi nungsa kitang nemtharaga chatche nungthilgi matamni ani de loisillaga koibu chatnaba tholai Thanilna mama sel khara piro lembina hore do mu as mi mamang sida kopiro mama da sel amata leitene nang pabung da hanglake kayano lising tara tang kari heba lising tara dudi ka dogdo banang dia as ai hek logjarogi sum hangdana leiba Thanin basangi ka da changlaktuna sel niri lembi su changlai lembina Anira ahumla khakpi ko aduk yamudu kaidoge haino Thanilna as imana ba yawridu udro midi mama pa leitabane sel nung amta yawramoye koiba pubi ge tawbune pochai lening ba khoning ba lerabasu lebi ge tawbune kedorge mama lembina adu bo haiba tara dudi yamalidana Thanilna nangon dai nate babung dai ne logduise basan nokladuna mama yarise Isana nong phatok haijabasida asi haraga seldu lawthoktuna masanupada pirei basanna kuidi kuiraga nuko thoiba matam phate cheksiluko Thanilna kuiroi phat halake asumna anidu lembina manam nambiraga tholakle Thanin ge hanagi leiba bespa aduda anido hemlet amamanga tholaktuna lakle Thanilna kihom charusiro thoina hoi Kihom yamna yonba mafamni kihom kaktagi kaitil ne haiba yai mafamdu mi singsu koibu oina kihom chaba yamna laknaba mafamni mafamdu da Thanilna thoibu puduna lai Thanilna nine kihom chage nupiduna phamu kokla age nupiduna kihom du koklaga phajana semlaga thum morok chairaga pirei Thoi maka kakleba kihom du ama fat hukchili aduga oinamna mamitu isilaga chai Thanilna hawro mo thoina khutum mama Thanil sunoktuna ama hukchili aduga harai asengba yam thummi asidia nupi aduna hawbane jawsa oktrasu dum haira uko adum kholake Anidu panayami charidu kihomna mabuk thanba haibdo tawre thoi thagirei as bai aidi ngamlaroi chandre Thaninna chasansi kaino aidi chakhini nang charo morok su sare ai ngamlaroi ba Thaninna nine ising yawbro ihe yawdene sida dia tu ada dukan sida ne yaramgani thoina ai lawruage Thanilna sel yawrabo yawre yarani Thoi dukaldo tamna lagduna ising bottle achobo ama lawraga lai ngoksinna kraba nupa ahum khak thoida munna yengduna sum inarei thoidi khangjaba nate makoina inaraklibadu Thanindi laptakna thoigi tungda nupa ahumduna sanariba waridu ludaba miyenga loinana lakpadu ure thoi Thaningi nak yawraduna git phamtharei thoina Sadrobai se sithakchilo thoiga nakna nupa ahum dusu phamsilai aduga kiyom yoliba nupi duda hairei ine akhoisu kiyom chage nupi duna hoi kholake phamo thoiga nakna phamliba nupa duna thoigi khuda tap paisili sak yamna phajai vai nangi tomboi se thoi makhuto phat jingthoi kaino
Lem lemna phamo. Nupaduna sas yam kalliko. Thanil plate yauriba kihomsingdu mayada loina namsilaga umsai sai. Nupa ani dudi thoigi manakta changsilaga thoigi mamaida yamna usittana thengi. Thoina Oi, aise nupani. Usittaba torokano. Noina khallido aidi natte. Aidi nupani. Thoigi wahaiduda ahumdo hauna noklai. Kihom yoliba nupi aduna hai ibungo sa ngausinaganu ko khanarakanu. Se noigi kihom haido sida leire. Nupa aduna kihom chaba lakpa natte ne masilumba lakpane. Thanil mayadagi kihom do saiba lepte puk hagotlaga nupadugi lengjum pairaga chingkhatli. Nupaduna paini hekta. Kihom na khobum thanna yauribanina Thanil wadi ngangde adubu mayada yauribasingdu nupadugi mamaida amuktangda loina kamsili. Nupadu mamit thupladuna angaubugum laurai. Thanilna usittaba tawganu. Atopa nupa amana Thaninda kinna thinge tawi. Thanina phat leithoklaga nupadugi khuttu kanna paishinduna muklaga lei. Thaninna nakhut yaurkanuko sinani. Nupadu chaina kanna khangli amana kithikirum tawraduna yenglaga lei amana mamit thupagi kanna lauri. Thanil nupadugi khuttu thadoklaga kihom yoliba nupiduda kihomgi seldu pi aduga thoigi khudangdu pairaga chingduna pukhi. Kihom yombe nupiduna ahumduda amuk harai. Ngoksinna rudine adu ngaktani. Chalo isingda thadoklu so namaidu. Somdana anidu gariduna khamoriba domda laklami. Chatna thoidi mamituna Thaninda yengba lepte. Thanin karimata haidana garida kakhatkre. Thoina halladoira. Thaninna nang mapan thokpa yaba mi natte. Thoi tumina garidu kakhatli aduga nason pikna harai. Aidi kharaga koiningbane pak laktoksu natte. Yare koiningluranu. Ase haraga anidu garidu paiba makai thorakle handakti sananaba makal suna leiba paktuda oina lakle. Thoina kaidano sina. Thanin karimata khumde. Mang tharaga sumchatki thoisu dumak inai. Manung yobaga thoidi haraubana loikre. Thoina haraubadu uraga Thanilgi thamoidasu harauba phauri. Thoina aidi medical tongni. Thanilna ogero. Orohe aidi yamna nungai. Ase haraga thoi medical tongdogi tension kare anido ticket kaklaga kakhalakle. Thanilde angang oringaidagi medical tongba kirei tongbu tonglabadi hekta oi. Tapna lengba horakpaga Thanil makhutto nakanda kanna paisilli mamitchu isilli. Thoidi Thanilgi mawongdo ubada nokningbana lori. Kanna unglakpagi matamni Thanil thoigi makhutto kanna paisillaga lauba horai. Thoisu noktuna kanna laurai. Makha hek yaubaga Thanil makok ngaubagi lektharaktori. Thoina sauduna kumtharaklaga washroom leiba mafam thirai. Thanildi makok ngaubagi wa ngangkidre. Thoidi amuktasu lakpa nattabanina thifam khangdre ngaure. Washroom thiraga sum lakpaduda khanghaudana lambida chatpa nupi amada khangtheng thengzili. Thoina sorry. Nupiduna Thanil. Thoina ma khangbra. Ado washroom do kadomda leike amta haibirauba. Nupiduna tawraga washroom da pusilakle. Thanina chakiba kihom mayamdu loina othorakle. Nupiduna kamain tawrinu sibo. Thoina medical toglubane ada tawriba. Nupiduna madi thaina degi tongba yadabani kaidobagi tongluriba madya. Manaso haide ainasu khanghaudre. Bye yaraba farabo kara. Thanilna yare thoklaslo. Manakta leiriba nupidu Thanilna yengthoklubada Wendy orambaduda Thanil phat leithoklaga chatli. Wendyna Thanil nang aingonda yamna waraurabro. Thanilna warau-daba haise kaino ayamna hinade noi. Aingonda lana logano. Ai nangonda sti matangdi singtokninge. Madugi tanja amatangdi nangna pibiyo. Thoi lao ai kokse khara ngauri. Asi hairaga Thanil hanna yenglamdana chatkre. Thoisu Thaningi matung adum inarai.
Wendysu adumak makoibu tanarai. Asa athak yonba mafamduda anido jangsindu famthai. Wendysu jangsilaktuna famnai. Thoine ising bottle ama lauraga thaninda pi. Thanen isingdu thaklaga thoida hairai. Kainomdi sase kari sasiga. Wendyna mana kanano. Thaninna adu khangaga kaidoga haibnuna. Wendyna natiye chumna hangbane yamna kairabo. Thoina kaidiye ai magi roommate ne mingna Thoi. Oh Thanilna nang aina udabu mafamda chatlo haibase yadene ko. Yumdaga halakningdre nang uni khanbada ai. Wendyna aibu aduklana su lawkhino. Ai tasengna karimta khangdabane moina sinkhibane. Yare taningde fare nang yaudrudi. Hojikti ai noi myam udanaba lotledana noi pelo kaino pelo. As Thanin saudana tapna ingna ngangna siba. Thanin khonjan kanna hairai. Karino ngangna dusibo. Thoina Thanin bu themjilai. Kaino bai mi loina yengnare tapna sumaino. Thaninna mi haibasna ikaiba khanglaroina khangdrabadi hidak leite haibado nongonda thokle. Wendy mamita mapi ira chelai. Maya mamangduda nupa amana chairakpa haibasidi karamba nupina kaploi. Wendyna Thanil nang si mutangdi thajabiyo. Ai nungsidrasu kaide. Ai dilan kidabane. Ase hairamlaga Wendy hagotlaga chenkre. Thoi wakalda kalawi. Kapine kaigino makhoi ani se hanaga koinaba jala nungsinaramba jala. Thaninna homo thenge karino khara charaga halase. Asa atha khara lauraga anido chaminare. Halakpadusu Thaninna yani haiduna garido adumak mana thauraga lai aduk sangba lambido. Thoisu Thaninda wa amata ngangde Thaninsu karimta hairamde. Yum yorokpadadi matamdo thengle. Chakchu charoi ware haiduna anido chandre. Thaninna punna tumba tabanine. Thoina yani ai sofada tumge. Thaninna kaidogi punna tumba. Ai hainade nangsu hainaroiba. Thoi ngasidi hana dauna haidingna harau harau taude sofada kakhalaga hipkre. Thaninsu magi phamungda hipkre. Thoi wakalda sum khalli. Karino aina si dum khalaga lerisibo. Magi nupi oraga kaidorage. Aina wabiyu haibro. Mathanta lakna phana ngamdraba wakal mayamdu laksinduna Thoi tumthakre. Thanildi ngasaigi Wendygi mawangduda sauningba pokli. Ningsing prok prok chakli. Tumba yadraduna yeta amuk chep oida amuk chep sanaduna laikre. Tanjaduda Thoigi phondusu ring lai. Matamdo pungsu mapal tare. Thanin hagotuna Thoigi phondo paikhatli. Thaninna hello haiba nangdringaida phonduda hairai. Bema Thoi. Thanin chap yungna karimta khumdana mangduna lei. Thoi nangbu tabro. Purnimana sum kauraga leibaduda Thanin khumdaba yadaduna khumlai. Mama ai mamanabane madi tumkhre. Purnimana oh fare tumkhradi. Hayeng hek hairo mamana phone tor ambane haidana. Hoi haigi mama. Fare thamage ko thame. Purnima phone do thamkre. Thanilsu phone do Thoigi manaki table duda tapna thammi. Aduga mamai kachin osinduna thamliba masak ningthijana uba phangdraba Thoida hairap chapthaduna yengi. Aduga table da thamliba phone do amuk paikhattuna hanglaga gallery changduna yengi. Mamaga maga kapminariba photo khudimak loina samteli. Thanin masagi phamungda sangsinduna hiplaga wakal mol khanduna lei. Oithokpa yaroidaba wakalni manga chap manari. Jingnaba nupigi thabak kaya tawkrabasu nongmota nupina haibadi khalude. Mawon khanba yaba khallaga waroshan ama porai. Thoi nupani nupi oiba pamjabaduda mamana Thoida ibema haina kaujabani khanki. Thaninna mane chumme aigi wakal langani. Homodi nupi adu manbane. Asumna wakal sagatpa yaba sagatlaga Thaninna khoktuna tumthakre. Mathangi ayukni anida hostel da chatnaba loishalli. Thanindi Thoida kiruk yengba lepte. Lembina lao mama manam nambirage. Thaninna ma
Tamodi. Hangkredako, Nangi Tamose. Magi Kadasu lehodi, Kaida Chakrageba. Ho, I sukang di, I want to Sahidam di. Toy, Toase. Toy na. Mama, Jalukige. Hoi hoi, Jalo Jalo. Toy na, Babo, Jalukige. Basan Hoi hoi, Ninti Zana Jaluko, Maushinaгаnuko. Hoi Babu. Ani do get na pahek yobaga ngan ba phat chang lai. Thanil na. Tamo, kai jaloino. Ai jalage. Daga sunglak la ong ko na. Ngan ba hairap lep laga makha taramdana adumak changkhre. Ani du su tholak le. Thoina. Noi tamo ro. Thanin na. Makhok chakpan. Thanin gi wahi du da thoi khangnok nok lai. Ha. Kahino he adumai na haino. Thanin na. Asing bani. Pabunga imaga na haiba ngang basak putine ma adum kungani. Aita na ngang bani mana sukum kumdrise. Angang uri ngai de ni mana ngoda ying thirise karigino khangde. O angang uri ngai de nanga yam phunaramgani aduna sauri oramgani. Thanin nokladuna thoigi lukhamda tapna thai. Homo tamo gai gi di sahi yamna khetnei. Aina wakhal kabak kabak tarakpada madi 11 kar. Yengo kayam khetnage do. Adudi nangna phubu songam lamlaroi. Kaigino mana nangna ngangba khumdrisibo. Khangdeda. Mana yamna luna thamjaba champhu achauba ama leye. Ado aina pot loktabagi phangboi phangdaboi lambada taraklaga loina kaikre. Adugi oramgani. Thoi sita sita noglai. Haima. Hogada. Adugi bo hoji bo saugadro. Adudi ne nongalaga dum pharamlani. Oramni nangna khangda tawrini natragabu aingonda sum sauraga leba yabro. Shampoo amakhak kaikhibagi mayambana manawda sum sauraga leba yabro gadda sidi. Thamjilura homona kapkera phagiro aina hairise. Ani du khana khana dana taxi ama paraga hostel tamna lakle. Somdana basan machanupa nganbabu manakta koksinduna harai. Achauba phamu. Ngasidi aiga wari sase. Nganba tumina phammi. Basanna. Yengo hai. Nangbu nanawse kayang kuina yektorige ha. Nanawse nusidro. Tamo haidana ngahak udabada kuithi thirido. Aduga nangnu warauribani, sauribani haidana mirairi. Nanaw asigi thamoida kari pharongani. Nganba tumina lei kari mata khumde. Basanna. Nang wakhal matik chana khanba ngamlabani. Thoibana mahaksi sagai ina te khanglakpa mikupta kari oigani. Imung sigi idi isa khaktani haidana nabokna su nangbu ta khalli. Nanaw budi nangumna nungshiba ngamde. Yengo achauba. Nangi pupuna thambiramba lantum mayamse ichagini. Icha kohan lahan nangini. Aduga icha tombagisu nang pabungna watanaba thamlamgani ko. Nang angang natrabani. Nanawbu nungshibatam. Nabokna nanawbu mirairabasu nangna di miraigano nanawse. Amaromda mangondagi hena maraibak thibasubu kana lerangani. Nangna sumirai. Nabokna sumirai. Magisu nangisu ma khakta ngai horadabani. Ekhoidi kayang kuina hinkini. Ipagi de hairibasini. Nang angang nate. Piklingai de waro pulobo thamnakrasu haujiti nang chawrabani. Wakhal khanba ngamlabani. Nanawbu intizana loinabiu. Wahai kara do haram laga basan agolaga thokre nganba tumina phamlaga lehui. Tanjadu da kalpana phone torai. Nganba phone to pairaga karimta khumdana lei. Nganba na karimta khumlaktabadu da kalpana na. Hello? Tabro? Dada? Tabro? Nganba tapna khumlai. Taye. Kaidorage? Hakchang ngamdrabo? Kaisu tawde. Nangbu kaidaramino. Kaisu tawdiye sum phamlambane dada ningsinglakpa aduda phone torakpane. Ichan, ai kona torake ko. Dada, nang nasangamdabro? Adugi nati ngamme. Ai thaba ama tawriye adugine. Oh, hoi, loiraga hairau ko. Hairake. Kalpana nganbaga nungsinarako nupini
ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯪꯉꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯩ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅꯁꯨ ꯀꯜꯄꯅꯥꯕꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯤ, ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ, ꯀꯌꯥ ꯅꯣꯛꯀꯟꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯒ ꯊꯥꯅꯤꯟꯒ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯖꯦꯐꯇꯣ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯐꯅ, "ꯚꯥꯏ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕꯣ ꯅꯪ?" ꯊꯣꯏꯅ, "ꯍꯣꯏ, ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯄꯤꯖꯔꯛꯑꯦ." ꯊꯥꯅꯤꯜꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ, ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯂꯩ꯫ ꯊꯣꯏꯅ, "ꯚꯥꯏ, ꯆꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ?" ꯖꯦꯐꯅ, "ꯍꯣꯏ." ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯦꯐ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯎꯏ꯫ ꯀꯣꯔꯠꯇꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫